МаркӀачӀул какил суннат, ратибат. МаркӀачӀул какалда цебе кӀиго ракагӀат базе нетер мазгьабалда суннатаблъун бихьизабун буго, имам АхӀмадил мазгьабалда карагьатабинги абулеб буго. Нилъер гъоб суннатабин абулел гӀалимзабаз абулеб буго, нужецайила бакъанил какалда цебе кӀиго ракагӀат байила, гьеб бокьарав чиясеха. Базе бокьарав чиясе гьеб ихтияр бугин абулеб буго, цогиги хӀадисги буго, кьучӀаб хӀадис, как ахӀиялдаги къамат гьабиялдаги гьоркьоб цинги кӀиго ракагӀат базе бокьарав чиясе кӀиго ракагӀат базе бегьилан абулеб буго. Амма къамат гьабулеб бугонани, как бухьизехъин бугонани, гьебмехалъ цинги гъоб какалдаги русун, гъоб имамасда хадуб, имамас бухьараб сагӀаталъ как бухьизе, кватӀизе бегьуларо. Гьединго, масала, маркӀачӀул как бан хадусаги кӀиго ракагӀат базе суннатаб буго. Гьебги муаккадаб, аварагас тӀадчӀей гьабураб, рес букӀаго нилъеца тезе бегьулареб суннат ккола. Цо-цо имамзабаз гьеб фариза бугинги абулеб буго. Цо-цо гӀалимзабаз абулеб буго, гьеб маркӀачӀул какалда хадуб балеб кӀиго ракагӀат рогьалил какалда хадусеб бищун хирияб, ратибатазул бищун хирияб как кколилан абулеб буго. Щайин абунани, ХӀасанул Басрияс хӀатта абулеб буго, гьеб тӀадаб бугин абулеб буго. СагӀид бину Жубайр абулев, табигӀиназул машгьурав, цинги чияс абулеб буго: «Лав тарактума ла хашиту ан ла югъфара ли». Дица гьеб кӀиябго маркӀачӀул какалда хадуб кӀиго ракагӀат бачӀого танани, дун хӀинкъун вуго, масала, Аллагьас дир мунагьал чуричӀогодай телайин абулеб буго. Гьеб кӀиябго ракагӀаталда жанибги цебесеб ракагӀаталда алхӀамалда хадуб «Къул я айюгьал кафирун», кӀиабилеб ракагӀаталда алхӀамалда хадуб «Къул гьуваллагьу ахӀад» цӀализеги суннатаб буго. Гьеб, масала, маркӀачӀул как бан хадуса гӀемер кватӀизабичӀого базеги суннатаб буго. Щайин абунани, аварагасул хӀадис буго: «Ман салла багӀдал магъриби», аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «ГӀажжилу ракагӀатайни багӀдал магъриби литурфагӀагьа магӀал гӀамали», нужеца маркӀачӀул как барабго кӀиго ракагӀат базе нужеца хехлъи гьабе, нужер гӀамалгун гьеб эхеде бахизе. ГӀамалгун цадахъ, эхеде бахулеб гӀамалгун цадахъ нужер гьеб кӀиябго ракагӀатги эхеде бахизе. Амма гьеб кӀиябго ракагӀат цо халат гьабун гьабизеги суннатаб буго. Хехлъизабиялъул заманги, масала, маркӀачӀул какалда хадуб киналго азкарал гьарун, нахъ бахъичӀого как банани, гьебмехалъги нилъер суннат тӀубала. ХӀатта цинги гьедин лъикӀабцин бугилан абун хъварал бакӀалги руго, маркӀачӀул какалда хадуб, фаризаб какалда хадуб азкаралги гьарун, гьебмехалъ цинги базе лъикӀ, суннатаб бугин абулеб буго.